Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 500 пин маска тата пин ытла костюм. Республикӑна хӳтӗлев хатӗрӗсем килсе ҫитнӗ. Вӗсемпе чи малтанах тухтӑрсене тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш ялавӗ Шотланди студенчӗн пуххинче упранӗ. Патшалӑх символне ярса пама каччӑ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаевран ыйтнӑ. Телее, ҫулӑм тухман. Анчах вӑрмансенчи пушарсене сӳнтермелли техника ӗҫсӗр лармасть, ял халӑхне пулӑшать. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ кунсерен ӳсет. Вӗсен хисепӗ 539-ра ҫитрӗ. Паян тата 37 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Тата пинте ултҫӗр ытла ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сывалнисен йышӗ ҫӗре ҫывхарать. Шел, ҫак мур ҫын пурнӑҫне те илсе каять. Раҫҫейре кӑшӑллӑ вирусран 972 ҫын вилнӗ пулсан, вӗсенчен саккӑрӑшӗ Чӑваш Енрен. Раҫҫейри коронавируспа кӗрешекен штабӑн анлӑ ларӑвӗнче Владимир Путин президент кӑшӑллӑ вирус авӑрӗнчен ӑнӑҫлӑ тухас тесе йышӑннӑ ҫирӗп йӗркене ҫу уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗччен тӑсассине каларӗ. Регионсен ертӳҫисем вара кашни тӑрӑхри лару-тӑрӑва шута илсе унчченех хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Пирӗн паянхи кун ситуацийӗ питӗ пӑшӑрхантарса тӑрать. Мӗншӗн тесен вот паянхи кун эпир ҫак саманта пӑртак кӑна пӑхӑнса тӑмасӑр хамӑра хамӑр пӑртак пушӑрах тытрӑмӑр пулсан ҫак чир татах ҫитӗнме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр енчен пӗрремӗш, паллах, ҫак хӑрушсӑрлӑх майӗсене пӑхӑнса пырса пурнӑҫра питӗ тимлӗ пулмалла. Иккӗмӗш, хамӑр тимлӗ пулса хамӑр ушкӑнри ҫынсене сыхласа пымалла. Ҫавӑн пек пӗтӗмӗшле эпир тытӑнса пырсассӑн ҫак 12 кун хушшинче эпир ситуацине ҫирӗплетсе малалла пурнӑҫа ылмаштарма пултарӑпӑр. Ку ӗнтӗ пӗтӗм енлӗ япала. Ку экономика та, пурнӑҫ шайӗ те тата ытти хамӑр пурнӑҫра палӑртса хунӑ тӗллевсем те. Ҫавӑнпа та калас пулать, президент хӑйӗн сӑмахӗнче ҫак саманта, паянхи саманта вӑрҫӑ вӑхӑчӗпе танлаштарчӗ. Енчен те вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑшман паллӑ пулнӑ пулсан, паянхи тӑшман шел пулин те курӑнмасть. Анчах та унӑн вӑйӗ питӗ пысӑк. Унӑн хӑрушлӑхӗ тата пысӑкрах. Ҫавӑнпа та атьӑр пурте юлташсем питӗ тимлӗ пулса пурнӑҫа йӗркеллӗ, хамӑр пурнӑҫа йӗркеллӗ йӗркелесе пырса, пӗтӗм хӑрушсӑрлӑх мерисене пӑхӑнса пырса ҫак вӑхӑта ҫӗнтерсе хамӑр палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма май тӑвар. 500 пин маска, пин ытла пӗр хут тӑхӑнмалли тата 100 ытла темиҫе хут усӑ курмалли тумтир. Чӑваш Республикине хӳтӗлев хатӗрӗсем килсе ҫитнӗ. Чи малтанах вӗсене кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен тухтӑрсене тивӗҫтерӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хӳтӗлев хатӗрӗсем татах та ҫитмелле. Вӑл шутра 30 пин респиратор, 10 пин пӗр хут усӑ курмалли тухтӑр тумӗ тата 300 нумай хутчен усӑ курма юрӑхлӑ хӳтлӗх тумтирӗ. Аптекӑсенче пур эмел те ҫителӗклӗ. Тухтӑрсене укҫа-тенкӗрен пулӑшма федераци хыснинчен 127 миллион ҫитнӗ. Ку нухрата васкавлӑ пулӑшу больницинчи тата стационарсенчи ӗҫченсем илӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе республика хыснинчен тата 10 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӑна федераци хыснинчен хушма укҫа илейменнисене параҫҫӗ. Обсерватор, лаборатори, поликлиника ӗҫченӗсене тата кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен ытти ҫынсене. Вӗсене ҫавӑн пекех психологи пулӑшӑвӗ те параҫҫӗ. Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Енри больницӑсенче коронавируспа кӗрешме 609 вырӑн пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ те пандеми вӑхӑтӗнче вирус ҫаклатнӑ пациентсене йышӑнӗ. Ҫу уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен кунти вырӑнсене хатӗрлесе ҫитермелле. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче пациентсене йышӑнма хатӗррипе пӗрех. Тӗрӗс диагностика ирттерме компьютер томографийӗ те, ытти хатӗрсем те пур кунта. Пурӗ центрта 90 вырӑн пӑхса хунӑ, чылайӑшне кислородпа тивӗҫтернӗ. Ӳпкене искусственнӑй вентиляципе тивӗҫтермелли медицина хатӗрӗсене те кунта вырнаҫтарнӑ. Реанимаци уйрӑмӗнче йывӑр пациентсем валли 17 вырӑн пулӗ. Пурте искусствӑллӑ аппаратпа сывламалли хатӗрпе хатӗрленнӗ эпир. Кунта йывӑр пациентсене йышӑнма хатӗр. Пирӗн каждый палатӑра видеокамера сӑнавӗсем лартса панӑ. Постра ларнӑ чухне эпир. Пациентсене пурне те куратпӑр. Вӗсен давленийӗсене, пульсӗсене тӗп постра сӑнаса тӑма та пулать. Ҫапла палатӑра мӗн пулса иртни пӗтӗмпех компьютер мониторӗ ҫине тухать. Ытти чирлисене пӗр е икӗ вырӑнлӑ пӳлӗмсене вырнаҫтарӗҫ. Пациентсене меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ вӗсенче. Кашни кровать умӗнче пирӗн пациентсем валли пур пульт, кнопка управления. Пациент хӑй кнопкӑсене пусса тума пултарать хӑйне мӗнле кирлӗ условисем. Унсӑр пуҫне ятарлӑ кнопка урлӑ тухтӑрсене чӗнме пулать. Кунта холодильник, телевизор, душ тата туалет. Ҫапла вара кашни палатӑрах. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа тухтӑрсемпе ытти медицина ӗҫченӗсем те вахта мелӗпе ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Вӗсем валли те ӗҫ хыҫҫӑн канма пӳлӗмсем хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Коронавирус аталаннӑ вӑхӑтра Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ тӑрӑшнипе мӗнпур региона хушма укҫа уйӑрнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Ене те 10 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Ку нухратпа пулӑшу кӗтекенсем валли апат-ҫимӗҫ хутаҫӗсем йӗркелеме йышӑннӑ. Паян ҫак ӗҫе Чӑваш Республикинчи апат-ҫимӗҫ фондӗнче туса пыраҫҫӗ. Кӗрпе, ҫӑнӑх, тушенка, пылак ҫимӗҫ тата ытти те пӗр хутаҫра 5 килограмм ҫур апат-ҫимӗҫ. Пӗтӗмпех Чӑваш Енри предприятисен таварӗсем. Студентсемпе волонтерсем Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фондӗнче пуҫтарӑнса кунсерен канмалли кунсемсӗр йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем валли пин ҫурӑ апат-ҫимӗҫ хутаҫӗ пуҫтараҫҫӗ. Планпа килӗшӳллӗн 20 пин пулмалла. Эпӗ Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вӗренетӗп, тӑваттӑмӗш курсра. Ку ҫул уже ман юлашки пулать. Вот пире Алексей Александрович чӗнчӗ те паян ку йывӑр вӑхӑтра апат-ҫимӗҫ пуҫтаратпӑр. Ваттисем валли, йывӑр пурӑнакансем валли. Кам хулара пулчӗ ӗнтӗ, ҫавсене чӗнтӗмӗр, ҫавсем килчӗҫ. Кунта пӗтӗмпех мар, ну, кам пур, ҫав пур. Кунти ӗҫе конвейерпа танлаштарма пулать. Республика ертӳҫи Олег Николаев та апат-ҫимӗҫ хутаҫне пуҫтарнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри предприятисене пысӑк пахалӑхлӑ таварсемпе тивӗҫтернишӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Пысӑк тав сӑмахӗсем калас килет ҫак продукцине тӑвакансене. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен графикне ҫакӑн чухлӗ продукцине уйӑрса пама пултарчӗҫ пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, вӗсем уйӑрса панисӗр пуҫне хакне те йӳнӗрех туса пачӗҫ. Вот ҫавна пула пирӗн паянхи кун продукт наборӗ питӗ сумлӑ пулчӗ. Ку хутаҫсене республикӑри мӗнпур района ҫитерӗҫ. Ятарлӑ списокра халӗ 65 ҫултан иртнӗ 19 пине яхӑн ҫын. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Паян Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн черетсӗр сессийӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусенчен чылайӑшӗ кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта йывӑрлӑх тӳсекенсене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ. Уйрӑм ҫынсене те, усламҫӑсене те. Сесси ӗҫӗнчи уйрӑмлӑхсем те кӑшӑллӑ вируспах ҫыхӑннӑ. Депутатсем сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Правительство пайташӗсем тата ларӑва чӗннӗ ытти ҫынсем хӑйсен ӗҫ пӳлӗмӗсенчен видеокӗпер пулӑшнипе хутшӑнаҫҫӗ калаҫӑва. Сессире пӑхса тухакан саккунсем кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ тапхӑрта шар куракансене патшалӑх пулӑшӑвӗ парас йӗркене ҫирӗплетеҫҫӗ. Ку вара республикӑн малашне палӑртниех пулать. Анчах та кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене сӳтсе явасси тӳрех пулаймарӗ. Коммунистсемпе либерал-демократсен партийӗнче тӑракансем ҫанӑ тавӑрса ӗҫе пуҫӑниччен тӗрлӗ кӑлтӑксем шырарӗҫ. Тупрӗҫ те. Пӗрне лару пуҫламӑшӗнче сӑмахсене интернет уҫлӑхне эфира кӑларманни килӗшмен, тепри вара пуху ирттерекен аслӑ пӳлӗмре алӑ шӑлмалли хут татки асӑрханӑ-мӗн. Вара правительство ҫуртне дезинфекци тӑвакан ушкӑн чӗнсе илме тиврӗ. Апла-и, капла-и, ӗҫлӗ ҫынсен лару пуҫланасса пӗр сехет кӗтсе тӑчӗҫ. Ҫӗнӗ саккунсен пӗлтерӗшӗ вара чӑнах та пысӑк. Ачаллӑ ҫемьесене ҫӗршыв шайӗнче паракан ҫӑмӑллӑхсемпе танах республикӑра та тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен виҫи те ӳссех пырать. Кӑҫалтан Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ачашӑн паракан амӑш капиталӗ 100 000 тенкӗрен 150 пине ҫитет. Патшалӑх Канашӗнче ҫакна ҫирӗплетекен саккун йышӑнчӗҫ. Тата ҫӗнӗ улшӑну пулать. 20 пин тенкине ҫемье хӑйне усӑ курма, паянхи пурнӑҫра усӑ курма илме пултарать. Сессие хутшӑннӑ май сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов кӑшӑллӑ вируспа кӗрешессинчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Тухтӑрсемпе сиплев ҫуртӗсенче тӑрӑшакансене хавхалантарма ҫу уйӑхӗнче ҫӗршыв хыснинчен малтан палӑртнинчен ытларах та укҫа килӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ калӑплӑ пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансене, вӑхӑтлӑха ӗҫсӗр тӑрса юлнисене патшалӑх пулӑшӑвӗ кӗтет. Пӗтӗмӗшле вара коронавирус сарӑлнӑ тапхӑрта республика 8 миллиард тенке яхӑн ҫухату тӳсме пултарать. Кӑҫалхи хыснара ҫакна саплаштарма 3 миллиард ытла пӑхса хунӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Анжелика Григорьева, Валерий Резюков. Чӑваш Республикин ялавӗн тӗслӗхӗ малашне Шотландире упранӗ. Патшалӑх символне ҫак ҫӗршыва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ярса пачӗ. Средняя линия – это обозначает, что вот как раз чуваши, которые проживают, вот эту часть, которые, те чуваши, которые проживают на территории Чувашской республики. А остальные – это которые за пределами Чувашии. И они все объединены едиными корнями и единым стволом. Николас Холл Шотландире пурӑнать. Вӑл тӗрлӗ ҫӗршывӑн ялавӗсене пухать, халӑхсен йӑли-йӗркине тӗпчет. Олег Николаев патне вӑл электронлӑ мелпе ҫыру янӑ. Паян Олег Алексеевич унпа скайппа ҫыхӑнчӗ. Почта урлӑ посылка ӑсатассине пӗлтерчӗ. Ялавсӑр пуҫне унта Константин Ивановӑн виҫӗ чӗлхепе кӑларнӑ «Нарспи» кӗнеки. Ман ялавсен пуххинче сирӗн ялав та тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнӗ. Ҫак паллӑсенче пӗлтерӗшлӗ шухӑшсем упранине куратӑп эпӗ. Паян Чӑваш Республикинче патшалӑх символӗсен кунӗ. Ҫак кун 1992-мӗш ҫулта Аслӑ Канаш республикӑн гербне, ялавне тата гимнне ҫирӗплетнӗ. Ҫак символсем патшалӑх суверенитетне палӑртаҫҫӗ, халӑх пурнӑҫӗн тата ӑс-хакӑлӗн енӗсене ҫутатса параҫҫӗ. Ялавпа герб авторӗ Элли Юрьев ӳнерҫӗ. Патшалӑх гербӗ виҫӗ пайран тӑрать. Пурнӑҫ йывӑҫне ӳкернӗ щит, ун тӑрринче авалхи чӑвашсен виҫӗ хӗвел эмблеми, аялта «Чӑваш Республики», «Чувашская республика» тесе ҫырнӑ хӑю. Ун вӗҫӗнче хӑмла сапаккисем. Патшалӑх ялавӗ тӳркӗтеслӗх евӗр. Ҫӳлти пайӗ сарӑ тӗслӗ, аялти тӗксӗм хӗрлӗ. Варринче пурнӑҫ йывӑҫӗ тата виҫӗ хӗвел эмблемӑсем. Герб ҫинче те, ялав ҫинче те икӗ тӗп тӗс – сарӑ тата тӗксӗм хӗрлӗ. Мӗн авалтанпах чӑвашсен сарӑ тӗс чи илемли, чи юратни шутланнӑ. Ку вӑл чи малтан пӗтӗм тӗнчене ҫутатса хӗрӳ ӑшӑтса тӑракан хӗвел тӗсӗ, пиҫсе ҫитнӗ тыр-пул тӗсӗ. Тӗксӗм хӗрлӗ тӗс ҫӗр, пулса ҫитнӗ ҫимӗҫ тӗсне пӗлтерет. Вӑл чӑваш халӑхӗн кӑткӑс историйӗн, вӑйӗн тата пурнӑҫӗн символӗ. Тӗксӗм хӗрлӗ тӗс чӑваш тӗррисенче тӑтӑш тӗл пулакан ӑна илем кӳрекен тӗп тӗс. Авалхи халапсенче тӗнче варринче пурнӑҫ йывӑҫӗ ӳсет. Вӑл хӑйӗн турачӗсемпе ҫӳл тӳпене, тымарӗсемпе ҫӗре тытса тӑрать. Пурнӑҫ ӗмӗрех пулассине тата пӗтӗм тӗнчере ҫирӗп йӗрке пуррине пӗлтерет. Чӑваш Республикин патшалӑх гимнӗ тесе Тӑван ҫӗршыв юрра ҫирӗплетнӗ. Унӑн авторӗсем Герман Лебедев композитор тата Илле Тукташ поэт. Гимн республика паллӑ тӑвакан халӑх уявӗсенче, чаплӑ пухусене уҫнӑ тата хупнӑ чухне, тӗрлӗ церемони вӑхӑтӗнче патшалӑх ялавне ҫӗкленӗ чухне, ют патшалӑх ертӳҫисене кӗтсе илнӗ чухне янӑрать. Тӑван патшалӑх символӗсене хисеплесси кашни ҫын тивӗҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчи хушӑвӗпе амӑш капиталне илме ирӗк пур ҫемьесене ака-ҫӗртме уйӑхӗсенче уйӑхсерен 5000 тенкӗ параҫҫӗ. Ҫакӑ ача виҫӗ ҫул тултарман ҫемьесене пырса тивет. Чӑваш Енре ҫак ҫӑмӑллӑхпа 24 000 ытла ҫемье усӑ кураять. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи пенси фондне те электронлӑ майпа заявленисем килме пуҫланӑ. Тӗрев укҫине Раҫҫей хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Ҫак нухрата илнӗ хыҫҫӑн сертификатра палӑртнӑ хисеп улшӑнмасть. Ку пулӑшӑва ҫемье тупӑшне кӑтартнӑ чухне те шута илмеҫҫӗ. Ҫак тӳлеве кӑҫалхи пӗрремӗш июль уйӑхӗнчен амӑш капиталне тивӗҫнӗ, вӑл шутра сертификатпа туллин усӑ курнӑ кашни ҫемье илме пултарӗ. Пенси фончӗн ҫак укҫана илме тивӗҫлӗ ҫыннисенчен заявлени кӑҫалхи октябрь уйӑхӗн пӗрремӗшчен йышӑнать. Ҫемье ҫак тӳлеве илме право пулсан пур уйӑхсемшӗн те илмелли укҫана туллин куҫарса парӗҫ. Патшалӑх паракан хушма тӳлеве илме Пенси фончӗн сайтӗнчи харпӑр хӑй кабинечӗ е патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗ урлӑ электронлӑ формӑпа заявлени памалла. Ҫемьесене ҫак пулӑшӑва федераци бюджетӗнчен тӳлеҫҫӗ. Вӑл ҫӗршыври хальхи вӑхӑтри уҫӑлнакан эпидемиологи тапхӑрӗнчи хушма пулӑшу шутланать. Ҫак тӳлеве Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакан виҫ ҫула ҫитмен ачаллӑ 150 яхӑн ҫемье илме пултарӗ. Паянхи куна районта пурӑнакан 125 ҫемье заявлени электронлӑ майпа тӑратнӑ. Ҫуркунне ҫитсен пушар тухас хӑрушлӑх ӳсет. Вут-ҫулӑмпа кӗрешме яланах хатӗр пулмалла. Ҫакна Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗнче тӗрӗслерӗҫ. Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗ 100 000 гектара яхӑн йышӑнать. Кунта Ҫӗмӗрле тата Пӑрачкав районӗсенчи вӑрмансем кӗреҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫут ҫанталӑк министерствин ӗҫченӗсем тата ытти тӗрӗслевҫӗсем хуҫалӑх вӑрмана сыхлама хатӗррине палӑртаҫҫӗ. 2019-мӗш ҫулта Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхне виҫӗ тимӗр утпа тивӗҫтернӗ. Тракторсемпе пушар тухсан ӑна чарса лартас тӗллевпе вӑрман йӗри-таврашӗнчи тата вӑрманти ҫӗре сухаланӑ. Унсӑр пуҫне пушар сӳнтермелли техника та илнӗ. Телее, хальлӗхе ҫулӑм тухман, анчах техника усӑсӑр лармасть. Вӑл машин тӑрать, вӑл газ вездеход тесе калаҫҫӗ. Емкоҫӗ унта 3 куб майлӑ. Вӑл пирӗн машин вӑл енче эпир главасемпе договор тунӑ. Ҫав шыв турттарса пырас пирки, ялсенче сӳнтерес пирки также вӑл пысӑк пулӑшу парать ҫав енчи ҫынсене. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене кашни ҫыннӑн пӑхӑнмалла. Вӑрман ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫӗр лаптӑкӗн хуҫисен типӗ курӑка, ҫӳп-ҫапа, хӑрӑк йывӑҫа тасатсах тӑмалла. Вӑрманпа пахча чиккисене сухаласа уйӑрмалла. Ку вӑл пушар тухас хӑрушлӑха чакарать. Вӑрманҫӑсем вара пур вӑрмансене упранипе танах ҫӗнӗ лаптӑксем лартассипе те тимлеҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесем юман, чӑрӑш, хыр, ҫемҫе чӑрӑш калчисене ӳстереҫҫӗ. Ӑна валли 11 гектар ҫӗр уйӑрнӑ. Йывӑҫ хунавӗсене вӑрман каснӑ вырӑнсене лартаҫҫӗ. Сӑмахран, хыр хунавне 2 ҫултан, чӑрӑш хунавне 3 ҫултан куҫарса лартма юрать. Ҫулталӑксерен 400 000 хунав лартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ акци малалла пырать. Паян Пушкӑрт Республики эстафетӑна Самар облаҫне пачӗ. Саппасри тӗп хула, ракетӑсемпе самолетсен хули теҫҫӗ Самара пирки. Кунта Шостакович хӑйӗн 7-мӗш симфонине ҫырса унпа халӑха паллаштарнӑ. Кунтанах Юрий Левитан фронтри хыпарсене халӑх патне ҫитернӗ. Ролика хутшӑнакансем Куйбышев облаҫӗнчен фронта ҫур миллион ҫын тухса кайнине, кашни иккӗмӗш тӑван тӑрӑха таврӑнайманнине те пӗлтереҫҫӗ. Стан умӗнче тӑракансемпе алла ҫурла тытнисем те ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Артистсем ҫак проекта хавхаланупа хутшӑннине каласа параҫҫӗ. Вӗсемшӗн гимна ҫаврӑннӑ юрра юрлама шанни чыс. Со слезами на глазах. День Победы, День Победы. Аса илтеретпӗр, пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ акцие Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗ пуҫарнӑ. Мордови, Мари, Удмурт, Пушкӑрт республикисем хутшӑннӑ ӗнтӗ унта. Вӗсен ӗҫӗсене «Песни Победы ПФО», «Наш день Победы» хэштегсемпе социаллӑ сетьсенче курма пулать. Чӑваш Ен унта ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче хутшӑнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта паллӑ юрӑ чӑвашла янӑрӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.